Salat. Salat, salat, salalat, salalat, bung, bung, bung. Wala na, patuloy na. Ano ba yung ginagawa? Sayang, Dahil iisa mo ang... Ay, wala na. Sayaw! Hindi ka sumasayaw. Sayaw! Sayaw ikaw! sayang galing, sayang galing. Sayaw! Ano ba sayaw? Hindi ko. Ano na lang, taktak na lang, bilis. Taktak na lang, Susong isang tiki. Sige, iba na lang, iba na lang. Itasang mo, itasang mo, itasang mo, tatang mo, tatang mo, itasang mo, itasang mo, tatang mo. Taka, taka, taka. Taka, taka. Taka, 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 taka. Itatang mo! Wala! Suko. Walang suko! Ito ako. Makinig ka, kaibigan. Makinig ka, kapatid. Lama na ako. Ganun, ganun. Ganun. Let's get it on! Ganun, ganun. Let's get it on! Let's get it on! Let's get it on. Let's get it on! Yes. Yes. Dali, tayo na, tayo na. Let's get it on. Ayoko yan. Oh, sige, iba na lang, iba na lang. Itasang mo. Huwag na yan. Tayo na, tayo ikaw. Bibigyan ka ng piso pa ulit. Ano lang yan? Hindi, isa pang sayaw nga, isa pang. Bibigyan ulit piso. Bibigyan ka pa ulit, isa pang piso. Piso ako, ah! Candy, gusto mo. Gusto mo, Kenzie? Okay, sayo muna. Sayaw muna, may candy pa dun. Dali, oh, sayaw muna. Karasan. Meron. Oh, meron, oh. Meron, dali. Meron siya, oh. Sayaw na ulit. May candy ako. Let's get it on. Let's get it on muna. Gumano ka, umimik ka. Bang na lang. Iba na lang. Ayoko. Anong gusto mo? Tatang. Oh, sige, taktak mo muna. Tatang mo. Tatang mo. Isa. Get it on. Let's get it on. Imik. Let's get it. Ulit naman eh. Ayaw nga daw, ayaw. Ayaw ko usap. Sige, sige. Sorry, sorry, sorry. Tatalon. Tatalon. Pamaliit. Ako nayas lang ako. Tetelon. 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 4 minutes. 3. Tetelon. Stop na, stop na.